Añárar duniyair mazé ekkán eén zaga asé, ze zagar fotóre setelaite foijjonto sáf goríyoré loi nofaré. Yían honó Eriya 51, Bermuda Traingel noó. Yían óilde ki Entaktika. Añára hoói fari dé Entaktika hoóde yían ekkán boróki eén elaka, ziyánoré honó decé fain gorí nofaré, honó decé yían añár eriya hoiyóre kobza gorí nofaré. É boróki elaka yíanor mazé ekkán borókor eén dhebal asé, ziyánor fisé ki ki asé dé honó maincé hoói nofaré. 1959 mazé duniyair mazé zedúggún dec asé, éduggún decór zedúggún raza asé, beggín loiyóre uggúa cacók fonná óiye. É cacók fonná íbar mazé lekédde, zekkán añárar duniyair mazé Entaktika hoiyóre boróki elaka asé, yíanoré honó decé fain nogoríbou, honó decé fain gorí nofaríbou. Bólke yíanor mazé othár loiyóre zaiyóre risác gorí faribóu dé. É zaga yíanor híssattu honó híssáre fain gorí nofaríbou. Eén hoiyóre uggúa kintúk cacók fonná óiye. Ze cacókkán nam raikkíl dé ítara ki Antarctic Treaty. Onorá zodi soódde óile duniyair mazé hodún eén dec asé, cúde ekkinissó ekkinissó zobinollá bóliyoré hodún thiañ, hodúggún manúic mori zargói larái gorí goríyoré. Mogor yíanor mazé éilla noó, eré ude risác gorí faribá dé, esperiment gorí faribá dé, zaga fain goríbar nái. 1940 zobanar mazé Amerikar uggúa risácaré kintúk Entaktikar mazé giíl, micén banaiyóre. É risácar íbar nam accíl dé ki Risard. Ze operecónor nam raikkíl dé ki Hái Jam. É operecón íbar mazé kintúk 4700 foijjonto militeri, 13 wán foijjonto bodda bodda militeri cip, 33 wán foijjonto eirkraf estemal óiye. É risác íbar mazé Entaktika agagura gúri gúriyoré, Entaktikaré sáir gorí goríyoré, 70,000 foijjonto fotó ókkol loiyé. Entaktikar mazé ki ki asé dé yían saibólla bóliyoré. Risard Byrd, zennúaye operecón ibár mazé ham gorédde lidar asé, íbaye uggúa intarviur mazé yían hoóilde, Entaktikar mazé úde boróki elaka bade eén ekkán elaka asé, ziyán ódode añárar duniyair dhíkka, añárar zongolor dhíkka ódode gas gusala ókkol asé dé zagaiyó asé, ziyánor sáiz Amerikáttu aró bodda hoódde. Tói tarfore yágguaré cuf gorí félaiyé, yágguaré é hotá yían ar honó intarviur mazé cíyar nogoríbolla bóliyoré maná gorí félaiyé. Tarfor ze uggúa operecónor mazé tará neillíl, é operecón íbaré bílkul bondó gorí félaiyé. Tóile é lotíyoré Entaktikar mazé setelaite ze hodún fotó mare, setelaite ze hodún fotó loó, é fotó inor mazé kissú fotór mazé dóla edde hala mis goijjá dahá za. Yáni keliyar fotó añáráre nodahá. Ziyánor zoriya kintúk dhoilla bodhoilla espart ókkolé yían mane dé, ére eén hodún jiníc asé, eén teknoloji asé, ziín añárar duniyaittú añáráre luwaitó sár. Noóile setelaite ze hodún fotó marer, é fotór mazé balar kiyólla óito? Fotó inor mazé tó hámaha keliyarli dahá za foittó. Mogor setelaite ze hodún fotó loór, fotó inoró kintúk dui dhoilla rong dahá zar, uggúa dóla, uggúa hala. Tóile é lotíyoré espart ókkolé, risác ókkol ferecanir mazé asé, teknolojiye foijjonto kiyólla dec duniyair mazé Entaktikar ze hodún sóiyi fotó asé, riyel fotóre dahái nofaré dé yíanor uore. Onorár pozitif pozitif komentor zoriya onorá añáre saport goró dé yíanolla bóliyoré cúkuriya. Assalamu alaikum.